Horas. Salam sejahtera dihita salutna damang dainang. Nanolonga di bagasan Tuhan Yesus di dia pehita maringanan. Tuhan matotong mamasu-masu mangaramoti. Jala mangalin haipason. Tu bagasan pangota ganuk marsada-sada. Damang dainang di bagasan tikyon naneng tanghonota hatani di bata. Alaya dorang sohita tangin hatani di bata. Jumbuluma marsada ni roa hita. Martanya kita. Dame mima lehot tuhami ale Tuhan. Asa mardame sonak kami madalani panglon nami. Terlumobi dinalahu menangin hatap kami. Todim parbadia nama dongani kami. Asa marhite-hite todimi mangatusi kami di hatam nalau tanginon nami. Moliate Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami. Amin. Damang dainang nanolonga di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus hatan di bata nalaho tanginota dia pala partikeno dia maisan buku parpasalmen bidu 110 sia mamukka may siya naya siya masok sa tuaya sa plonom o mahatan ni Tuhan tapayot iukma di bagasan rohat tabi marhiti-hiti aha tarpabotor doli-doli lakana molo di parbuhobarhom bar tuhatam. Say hulului doho siya na sa rohakku. Unang tungloas aulilu siya na ka tonami. Nungoho pa jop hatami di bagasan rohakku. Aso nang mardo sa au tuho. Pinuji maho ali Jehovah. Say pudahom matuaw akka aturami. Nunga di pajojor akka bibirhon sude uhum. Akka naruar siyan pamangami. Isa dorohakku mida dalan ni akka panindang yomot. Asa mida nasa hamoraon. Sa papikir-pikirok kudo akka paretam. Jala say barengok kudo akka bugasmi. Say huhailason do akka aturami. Dang tagamon halupahonokku hatami. Ido sahana. Damang dainang nanolonga di bagasan Yesus Kristus. Na di hari Minggu na salpu dohok mahami mangajari sekolah Minggu. Dong sipul pangajari sekolah Minggu nang mula gereja kada danaki hamilehom ma ima permen. Ganuk do nasida majalo. Jala dong di jalo nasida lasitu tu rohana. Alai manang aha bosirna ale di permenon dung kaluar ima sian jolo gereja. Adong mahami parwahon, hami bereng danakon merbada. Di bagasan detik di jalo nasida permeni lasitu tu rohana. Alai dung sah nasida di luar adong bada magulas ni roha. Lapatan na dia neneng dohoron nami di sini. Ternyata si panganon bodo mabelas roha di jolma. Ternyata si panganon bodo mabel maria jolma. Alai las ni roha di siala si panganon. Las ni roha di siala akahadongan. Deng boy manotto. Lapatan na parsatokinan do. Ditulpu jamita nasa hatu hita dia pala partikyanon songo dia parpasalmet. Dung di pajongjong ibana bagas joro ni debata nong siga di Jerusalem. Tubuh ma sada pangarajomia di bagas nguluna nekon puja di ibana debata. Tubuh ma sada hatugun ni haporsya di bagasan rohana neko mabait debata gabi hatuan di bagasan pernona. Jala turpu jamita nasa tuhita dia pala partikenon di patu pado songo dia panadaw ni parpasalmen tu saluhu na hata ni debata na ditangin ibana. Takas do ditanda ibana debata na diolo ibana. Takas do diboto ibana debata na totong mangalin salu na akan narikot di bagasan panglona. Panadaon
nama sa dinggat do ubahin naro parpasalmen mamuji-muji debata. Huria nenolonga di bagasan Yesus Kristus, di bagasan Asia di turpu jami tahun, di patu pasada suku-sukun, marhiti aha tarpa botor doli-doli lakana. Dengan apa orang muda mendapatkan kebahagiaannya? Didokon molo diperhobar-hobar Tuhata. Makanya firman ini mengatakan bahwa seseorang mendapatkan kebahagiaan di dalam kehidupannya ketika dia mau manangion hata ni debata di bagasan parlonna. Ubah ini do na di bagasan ayat 10 saya do say hulului do hosen na saruhaku unang tunglos aulilu sien akka tonami. Perpasalmen takas ibana dung diboto ibana di batado hatuan di bagasan parnglona di batado nama ben ibana martua say dilulu ibana do debata di bagasan parnglona. Sederhananya seperti ini Bapak Ibu jemaat Tuhan. Apa yang membuat kita bahagia? Ketika yang membuat kita bahagia di dalam kehidupan adalah harta, maka fokus kita pasti kepada harta. Molo mabaini ma lasro hatta aka pangkat, berarti fokus ni pagasan parngulota berarti mengalui pangkat. Tidak persoalan. Songo dia patahonan na jelas dapat ima pangkat na timpo. Ketika fokus kita adalah, kebahagiaan kita adalah yang menjadi, yang bisa membuat kita bahagia. Harta kalau itu membuat kita bahagia, maka fokus kita akan ke sana. Alhai. Anggo parpasan dia pala parti kutang songoni. Fokus ni imana, di boto ibana, nama ban ibana martua di bagasan parenglona ima manangion hata ni debata. Jala ido na dilu ibana di bagasan parenglona. Ima na dokon na dia pasapuli say hulului do hosen na sarohaku unang tunglos aulilu senaka tonami. Namangi musanang di bagasan ayat 10 sada nung ngahupajo patami di bagasan rohaku asa unang mardosa autuho. Ketika pemasmur maka jongjokon nunga mangulu ibana jalan nunga di bait ibana hata ni debata lopok di bagasan rohana totong do ibana bangunan hata ni debata. Ketika kita mengatakan bahwa aku sudah hidup di dalam kebenaran firman Tuhan, detik kita dokon nunga huanguluan saluna kahatan ni debata di bagasan parngulokku, berarti ikon tapatari daw dui di bagasan parngulok buasa asa unang gabi batu partutuak kita asa unang gabi merdosa jolma. Udang do jelma sonaro na manginang idok ko ni mana mangulu di bagasan hata ni debata jala debata do di gabi hatua di bagasan parngulokku alay pangalahona adul sen lomo ni rohani debata. Gudang do jelma si sonarion didok ko ni mana martangiang duhaw gadup ahari gadup tiki di bagasan parngulokku alay ima ulaon na dan songon ulaw dia jelma na pertangiak aka ulaw dosa do dilon ibana di bagasan parngulona. Alinima di hata ni debata dia pala partikyonon tung masa takasi dokon martua na manangin hata ni debata. O jahanna martua na manangin hata ni debata. Parpasalmen mangarajumi saluhutna dengan basa ni debata nang sa di bagasan parngulona. Jela porsia ibana dung ditangin ibana do hata ni debata gabe dapot di bana saluhna kana rekod di bagasan parngulona. Uria nenolonga di bagasan Kristus Yesus. Di bagasan ayat 12 kon pinuji maho ali Jehovah sa pudahom matu akka aturame. Adong pamujion na manotong di bagasan parngulor ni parpasalmen. Alinya manginang hobarto ujahan na manoko martua mana manangin hata ni debata ahado naneng hangulota sen hata ni debata. Na parjolo sa hali nanang hangulonota sen hata ni debata so patugun ha perseta. Jolma na martua ima na manangin hata ni debata jalano pepsa. So nagdokon di bagasan Lukas 10 sada 10 alo. Da manginang o perlu rajubata. Gudang nujul mason narion di bait ibana do las nirohana dia ka artana. Gudang nujul mason narion di bait ibana do las nirohana dia ka pangkatna. Songo sada cerita
adong masalah konglomerat sian Amerika. Di sadatiki adong masada doli-doli Romanopot ibana. Di suku doli-doli masangono. Alih amang nunga heaho malas niroha di bagasan parang lomo. Jala huboto takas jul manamora do pastilas do roham ninna. Ame dokon julma namorang konglomeraton. Au selama mangun sampai sonari. Adok opat nama belas rohakku. Ahamai ninna na poson. Na perjulu sahali ditiki mula-mula mora gudak kepekku. Lasid do rohakku. Alai di boto hodo anaha ninna. Las ni rohakku ala di gudang ni hepeng satokido. Ninna namorang. Na paduahon ditiki boy hutuhor apartemen, buyaw marmobil mewah, buyaw ima lao tusaluh na no pinarsit na rohakku. As do rohakku. Ale di boto hodo ninna. Par satokin na do tong, dang manotong. Satokin na mo senang nunga magulas ni rohakku. Bahkan napatulukon nilai mana. Ditiki dapo tahu proyek besar, proyek raksasa. Monang tenderku. Uboto takas la martabba marlopi gada artakku. Ale di boto hodo ninna. Satok kido las ni rohakku. Napapat to na mabelas rohakku. Di sadatiki adong madongan majuwaw sa pihak gereja. Idokkom ahado na boy subakonomu tuaka jelma natacata. Suku matakas. Aha na rekod dinasida. Roma nama jawa dokkom kursi roda, tongkat, do akala na asi. Oke. Dikku. Upasaha may to na majalon. Ale ahamay dokon na majalon. Dang tuhain pasahatom mo. Ikokodo langsung pasahat to ni tunap makarikotan. Lama do na sida borha mau. Hubereng ma tutu akajol ma nacacaton akadadanak. Hulem ma kursi rodahon. Hulem ma tongkaton hobar to akan narikot dinasida. Jadi pada saat itulah si marohakku. Sampai terilu ilu au alinilas ni rohakku. Pas mana yang mula kau. Yang mula kau adong masa ada nomor kursi roda dana. Dihaul mapatu masa gomos. Sawang kak senang merdala nau. Lem dihaul ibana masa gomos. Uduk mau husuk kuma tidak dan kursi roda. Ahado na pinarsitan ni roham. Naneng patu papku dupetuho. Ahama didok dana kon. Palwas maau mangida buhim satokin nai. Asa molo mati au. Molo di surga boy musenak kubereng buhim. Jelebu yang mamse madokot tuho. Mau lihate. Di botohodo tarilu ilu mau disi babelas rohakku. Jela molo say ngoti lasido rohakku. Ima mabelas ni rohakku di bagasan parmelokku. Boy berbagi. Jela na berbagi ido mabelas rohakku. Dada na ditiki martabata bartakku. Justru di namar hurang do artakku babelas rohakku. Nina ibana ma. Damang dinang nanolongan di bagasan Yesus Kristus. Ahado na boy botot tasyan ilustrasi. Marhiti-hiti ilustrasi nang takas pabotohot tuhita ganuk marsada-sada. Bodoh hita marlas niroh ala gudang arta. Boy tidak salah. Bodoh hita mabelas niroha ala marpangkat tita. Pasti. Bodoh hita marlas niroha ala gabi tita. Pasti. Bodoh hita marlas niroha ala lam gudang akka syadongat ta. Pasti. Alay saluhut na mabelas niroha tu manotong doi alus na daw. Ahado na mabayan lam martua hita di bagasan parang lotan na manotong. Holang sada do. Manangion hata ni dibata, jalopiap ata ni dibata.
Alini damang dena nalonga di bagasan Yesus Kristus ingot tamu nama. So tungalok kamu na marisigatung di bagasan parngol muna. Ima tuarta muna. So tunibek kamu na mabani ma tua muna di bagasan ngulu muna sangat muna. Alay baik kamu nama debata. Jala olo mahamu na manangyun hata ni debata. Di bagasan pangoloion. Jala manangyun hata ni debata hamu. Di sido dapat muna tua di bagasan parngol muna. Ingot tamu na maya manginang. Molo na adong di Portibion, mabelas roha, alay parsatokina doy, alay anggota bado di bata, gabi mabemartua kita di bagasan parngoluon, jala ulo hita manayun hata ni di bata, ido mabay manotong las ni rohata, manang berlipat gada las ni rohata. Aliniya manginang, suku kamu na manak di bagasan parngoluon muna. Apa yang menjadi kebahagiaan di dalam kehidupanmu? Apakah istrimu, anakmu, pekerjaanmu? Bapak Ibu, bisa-bisa saja itu membuat engkau berbahagia. Tetapi yang terpenting adalah apa? Ketika Tuhan engkau mau mendengarkan firman Tuhan, maka engkau pasti berbahagia. Ketika engkau mau mendengarkan firman Tuhan dan menghidupi firman Tuhan, maka kebahagiaanmu juga akan bisa dirasakan oleh orang lain. Molununga martua ho ala namanangun hatani debata, boy mapatuduho nom mulas ni rohamon, marhiti-hiti na makaholongi inatam, marhiti-hiti na makaholongi aka ahanggim, marhiti-hiti makaholongi aka nakomu, marhiti-hiti makaholongi aka ale-alhem do aka karejo. Alay molo aka na di Portibio do di bahek ko mabemartua ho di bagasan parnglomu dang boy ho mabani malas rohani di bata. Alay molo nungalas roha mardebata ho di bata boy do ho mabelas roha tuaka humaliangmu. Amen. Martanya kita. Moliate Tuhan disudedenggan di basam na totong di bagasan parngon nami. Nung ataruli hame ale Tuhan marhiti-hiti hatam nami tangi da pala partikenon. Ajari mahami sa totong makangulun hatamo di bagasan parngon nami. Ajari mahami asa hatami gabe tua di bagasan ngulun nami. Asa buhi hami bayan las ni roha tuak kahumulang nami. Moliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami todo pamo. Amen. Salam. Tuhan mamasu-masu hita sa luhut na.